Oh my God, my correct, correct people, something dey happen o. Something dey happen. Wetin I just see this afternoon, e big pass me. E big pass me, my correct people. Make una come see how wicked human being can be this time around. This generation wey be say we come dey so, my correct, correct people. This matter wey I wan yarn una so, e happen for inside Edo State, my correct, correct people. Una see this beautiful woman, this hustling woman wey be say dey find daily bread, wey be say e wan give e children. Dem don kpai am, my people. The way wey be say dem take kpai this woman, e pain me. E pain me, my correct, correct people. This woman, according to the story, e dey go farm, go dey buy corn. That is, you know say na corn season na we dey for Africa so. E go reach the farm, e go buy the corn, e go pay them, e go harvest the corn, carry am go inside city, go still sell am. The small one wey be say e still see for inside, e go still take am, take feed the children, my correct, correct people. Na how this guy wey be say una dey see so, e come contact this woman, e say make e come buy corn. E say e wan sell e mama farm corn. Na the woman say okay. Na dem fix date o. Na the woman follow am go. As e reach where e wan buy the corn, e look the corn for inside bush. E never strong reach. E never reach to harvest. Na e tell the boy say make e still give am some weeks, make the corn take dey okay. E go come back, come buy am. Na the guy say okay o. As the woman face road, make e dey go house. Na this 18 years old boy hold am from back. The woman drag. E drag. As e drag reach, my correct, correct people, e no fit again. E no fit again, my people. Make una see how wicked human being can be. Because say the woman no follow am buy corn again, e come think say, ha, the money wey this woman wan give me so, e wan just carry am comot. So na e kpai this woman. As e kpai am finish, e collect 51,000 naira wey be say the woman take dey do e business, wey be wan take use buy the corn, e collect am from am. E find one place for inside the farm, my correct, correct people, na e put am, e comot. As in say nothing happen. When people wey be say dem gather go this village go buy corn, na dem come talk say, ah, na this boy follow go bush today, na e wan go buy corn. Where the boy? Make dem go the boy house, make dem go see am whether he don reach am. Why the woman never still come? Dem reach the guy house, dem no see the guy for house. Na dem cry come and say, wetin come dey happen? Wetin come hold two of them for inside bush? Na the vigilante and everybody come follow dem go inside bush. Dem reach bush, dem no see two of them. Dem no see the woman, dem no see the young guy. Na dem come house. Na him pikin come say, no, we no fit just comot like that. Make we go back, make we go find them. As dem dey find them for inside bush, na dem come see where this guy put this woman because of 51,000 naira wey no reach 20 euro, my people. Na this guy kpai this woman put. And see how wicked human being can be this time around, all because of ego, my correct people. I hear this news, my body weak me like dodo wey be say e soak for inside oil. I no know say some people get this kind mind to take kpai this old woman, as this woman old reach, wey dey look for daily bread for his children. My correct, correct people, this life e no balance. What do you guys think about this video, my correct, correct people? Drop your own comment at the comment section. Please share this video and follow this page for more interesting video. Give the video a thumbs up. As you do so, you will receive a lot of blessings. Thank you guys for watching. From me to you all.